Practica tu vocabulario de inglés. Te daré 200 palabras en inglés y deberás escoger entre 3 alternativas y descubrir su significado. Suscríbete y comencemos. ¿Qué significa Apple en español? La respuesta es manzana. ¿Qué significa house en español? La respuesta es casa. ¿Qué significa dog en español? La respuesta es perro. ¿Qué significa book en español? La respuesta es libro. ¿Qué significa son en español? La respuesta es sol. ¿Qué significa water en español? La respuesta es agua. ¿Qué significa chair en español? La respuesta es silla. ¿Qué significa cat en español? La respuesta es gato. ¿Qué significa school en español? La respuesta es escuela. ¿Qué significa car en español? La respuesta es coche. ¿Qué significa tree en español? La respuesta es árbol. ¿Qué significa door en español? La respuesta es puerta. ¿Qué significa milk en español? La respuesta es leche. ¿Qué significa bird en español? La respuesta es pájaro. ¿Qué significa flower en español? La respuesta es flor. ¿Qué significa shoe en español? La respuesta es zapato. ¿Qué significa table en español? La respuesta es mesa. ¿Qué significa fish en español? La respuesta es pez. ¿Qué significa hand en español? La respuesta es mano. ¿Qué significa food en español? La respuesta es comida. ¿Qué significa boy en español? La respuesta es chico. ¿Qué significa girl en español? La respuesta es niña. ¿Qué significa baby en español? La respuesta es bebé. ¿Qué significa mother en español? La respuesta es madre. ¿Qué significa father en español? La respuesta es padre. ¿Qué significa brother en español? La respuesta es hermano. ¿Qué significa sister en español? La respuesta es hermana.
¿Qué significa family en español? La respuesta es familia. ¿Qué significa friend en español? La respuesta es amigo. ¿Qué significa teacher en español? La respuesta es maestro. ¿Qué significa student en español? La respuesta es estudiante. ¿Qué significa city en español? La respuesta es ciudad. ¿Qué significa street en español? La respuesta es calle. ¿Qué significa park en español? La respuesta es parque. ¿Qué significa hospital en español? La respuesta es hospital. ¿Qué significa shop en español? La respuesta es tienda. ¿Qué significa restaurante en español? La respuesta es restaurante. ¿Qué significa ir en español? La respuesta es oreja. ¿Qué significa movie en español? La respuesta es película. ¿Qué significa music en español? La respuesta es música. ¿Qué significa dance en español? La respuesta es bailar. ¿Qué significa sing en español? La respuesta es cantar. ¿Qué significa run en español? La respuesta es correr. ¿Qué significa walk en español? La respuesta es caminar. ¿Qué significa eat en español? La respuesta es comer. ¿Qué significa drink en español? La respuesta es beber. ¿Qué significa sleep en español? La respuesta es dormir. ¿Qué significa read en español? La respuesta es leer. ¿Qué significa write en español? La respuesta es escribir. ¿Qué significa listen en español? La respuesta es escuchar. ¿Qué significa talk en español? La respuesta es hablar. ¿Qué significa look en español? La respuesta es ver. ¿Qué significa sí en español? La respuesta es ver. ¿Qué significa hear en español? La respuesta es oír. ¿Qué significa smell en español? La respuesta es oler.
¿Qué significa taste en español? La respuesta es probar. ¿Qué significa touch en español? La respuesta es tocar. ¿Qué significa love en español? La respuesta es amar. ¿Qué significa hate en español? La respuesta es odiar. ¿Qué significa happy en español? La respuesta es feliz. ¿Qué significa sad en español? La respuesta es triste. ¿Qué significa angry en español? La respuesta es molesto. ¿Qué significa tirred en español? La respuesta es cansado. ¿Qué significa hungry en español? La respuesta es hambriento. ¿Qué significa thirsty en español? La respuesta es sediento. ¿Qué significa cold en español? La respuesta es frío. ¿Qué significa hot en español? La respuesta es caliente. ¿Qué significa rain en español? La respuesta es lluvia. ¿Qué significa snow en español? La respuesta es nieve. ¿Qué significa wind en español? La respuesta es viento. ¿Qué significa sky en español? La respuesta es cielo. ¿Qué significa cloud en español? La respuesta es nube. ¿Qué significa star en español? La respuesta es estrella. ¿Qué significa moon en español? La respuesta es luna. ¿Qué significa earth en español? La respuesta es tierra. ¿Qué significa fire en español? La respuesta es fuego. ¿Qué significa air en español? La respuesta es aire. ¿Qué significa mountain en español? La respuesta es montaña. ¿Qué significa river en español? La respuesta es río. ¿Qué significa ocean en español? La respuesta es océano. ¿Qué significa beach en español? La respuesta es playa. ¿Qué significa island en español? La respuesta es isla. ¿Qué significa forest en español? La respuesta es bosque.
¿Qué significa desert en español? La respuesta es desierto. ¿Qué significa tie en español? La respuesta es corbata. ¿Qué significa leaf en español? La respuesta es hoja. ¿Qué significa grass en español? La respuesta es pasto. ¿Qué significa fruit en español? La respuesta es fruta. ¿Qué significa vegetable en español? La respuesta es vegetal. ¿Qué significa bread en español? La respuesta es pan. ¿Qué significa rice en español? La respuesta es arroz. ¿Qué significa meat en español? La respuesta es carne. ¿Qué significa cheese en español? La respuesta es queso. ¿Qué significa egg en español? La respuesta es huevo. ¿Qué significa sugar en español? La respuesta es azúcar. ¿Qué significa salt en español? La respuesta es sal. ¿Qué significa coffee en español? La respuesta es café. ¿Qué significa tea en español? La respuesta es té. ¿Qué significa juice en español? La respuesta es jugo. ¿Qué significa breakfast en español? La respuesta es desayuno. ¿Qué significa lunch en español? La respuesta es almuerzo. ¿Qué significa dinner en español? La respuesta es cena. ¿Qué significa plate en español? La respuesta es plato. ¿Qué significa spoon en español? La respuesta es cuchara. ¿Qué significa fork en español? La respuesta es tenedor. ¿Qué significa knife en español? La respuesta es cuchillo. ¿Qué significa cup en español? La respuesta es vaso. ¿Qué significa glass en español? La respuesta es vaso. ¿Qué significa shirt en español? La respuesta es camisa. ¿Qué significa pants en español? La respuesta es pantalones. ¿Qué significa dress en español? La respuesta es vestido. ¿Qué
¿Qué significa skirt en español? La respuesta es falda. ¿Qué significa coat en español? La respuesta es abrigo. ¿Qué significa hat en español? La respuesta es sombrero. ¿Qué significa sock en español? La respuesta es calcetín. ¿Qué significa snail en español? La respuesta es caracol. ¿Qué significa bag en español? La respuesta es bolso. ¿Qué significa belt en español? La respuesta es cinturón. ¿Qué significa watch en español? La respuesta es reloj. ¿Qué significa ring en español? La respuesta es anillo. ¿Qué significa bed en español? La respuesta es cama. ¿Qué significa window en español? La respuesta es ventana. ¿Qué significa floor en español? La respuesta es suelo. ¿Qué significa wall en español? La respuesta es pared. ¿Qué significa roof en español? La respuesta es techo. ¿Qué significa bathroom en español? La respuesta es baño. ¿Qué significa kitchen en español? La respuesta es cocina. ¿Qué significa living room en español? La respuesta es sala de estar. ¿Qué significa bedroom en español? La respuesta es dormitorio. ¿Qué significa garden en español? La respuesta es jardín. ¿Qué significa computer en español? La respuesta es computadora. ¿Qué significa phone en español? La respuesta es teléfono. ¿Qué significa televisión en español? La respuesta es televisión. ¿Qué significa radio en español? La respuesta es radio. ¿Qué significa cámara en español? La respuesta es cámara. ¿Qué significa clock en español? La respuesta es reloj. ¿Qué significa pen en español? La respuesta es bolígrafo. ¿Qué significa pencil en español? La respuesta es lápiz. ¿Qué significa paper en español? La respuesta es papel.
¿Qué significa notebook en español? La respuesta es cuaderno. ¿Qué significa keyboard en español? La respuesta es teclado. ¿Qué significa map en español? La respuesta es mapa. ¿Qué significa money en español? La respuesta es dinero. ¿Qué significa coin en español? La respuesta es moneda. ¿Qué significa job en español? La respuesta es trabajo. ¿Qué significa work en español? La respuesta es trabajar. ¿Qué significa office en español? La respuesta es oficina. ¿Qué significa boss en español? La respuesta es jefe. ¿Qué significa worker en español? La respuesta es trabajador. ¿Qué significa police en español? La respuesta es policía. ¿Qué significa doctor en español? La respuesta es doctor. ¿Qué significa nurse en español? La respuesta es enfermera. ¿Qué significa driver en español? La respuesta es conductor. ¿Qué significa farmer en español? La respuesta es granjero. ¿Qué significa cook en español? La respuesta es cocinero. ¿Qué significa waiter en español? La respuesta es mesero. ¿Qué significa singer en español? La respuesta es cantante. ¿Qué significa actor en español? La respuesta es actor. ¿Qué significa artist en español? La respuesta es artista. ¿Qué significa engineer en español? La respuesta es ingeniero. ¿Qué significa pilot en español? La respuesta es piloto. ¿Qué significa soldier en español? La respuesta es soldado. ¿Qué significa king en español? La respuesta es rey. ¿Qué significa queen en español? La respuesta es reina. ¿Qué significa country en español? La respuesta es país. ¿Qué significa world en español? La respuesta es mundo. ¿Qué significa people en español? La respuesta es personas.
¿Qué significa man en español? La respuesta es hombre. ¿Qué significa woman en español? La respuesta es mujer. ¿Qué significa child en español? La respuesta es niño. ¿Qué significa pig en español? La respuesta es cerdo. ¿Qué significa hair en español? La respuesta es amigo. ¿Qué significa name en español? La respuesta es nombre. ¿Qué significa number en español? La respuesta es número. ¿Qué significa color en español? La respuesta es color. ¿Qué significa red en español? La respuesta es rojo. ¿Qué significa blue en español? La respuesta es azul. ¿Qué significa green en español? La respuesta es verde. ¿Qué significa yellow en español? La respuesta es amarillo. ¿Qué significa black en español? La respuesta es negro. ¿Qué significa white en español? La respuesta es blanco. ¿Qué significa gray en español? La respuesta es gris. ¿Qué significa orange en español? La respuesta es naranja. ¿Qué significa pink en español? La respuesta es rosa. ¿Qué significa brown en español? La respuesta es marrón. ¿Qué significa big en español? La respuesta es grande. ¿Qué significa small en español? La respuesta es pequeño. ¿Qué significa long en español? La respuesta es largo. ¿Qué significa short en español? La respuesta es corto. ¿Qué significa tall en español? La respuesta es alto. ¿Qué significa fast en español? La respuesta es rápido. ¿Qué significa slow en español? La respuesta es lento. ¿Qué significa strong en español? La respuesta es fuerte. ¿Qué significa weak en español? La respuesta es débil. ¿Qué significa clean en español? La respuesta es limpio.
¿Qué significa dirty en español? La respuesta es sucio. ¿Qué significa new en español? La respuesta es nuevo. ¿Qué significa old en español? La respuesta es viejo. ¿Qué significa beautiful en español? La respuesta es hermoso. ¿Qué significa ugly en español? La respuesta es feo.